baqalekisa mina wena baqalekisa uthi bandisikelayo wena basikelela uthi Yehova bambana Amen. ngoba ifayithayo yakho yakabani yakaThixo ngizolempilo ezelayo yakho yakasomandla uvela uthetha bakuye futhi uba wena nephupho ufuna uyazi ba kufike umuntu pha oyingelosi njengolapha ebhedini nje wena ulele wafika lo muntu lona wena ulele mosakwazi into ba kwenzeka ntoni. Haleluya. Amen. Wafika lo muntu lona ukhangela wena ayazi indlela yakho njengalandlu kaYosefu ngihlala uMaria phaya wafika uMaria kwakhanye phi eRomini. Amen. Okay, yafika la ifoni kanje la ifoni akhanya. Amen. Emva uyavula ividiyo. Amen. Yathetha lo lithethwa phi? Amen. Evidweni wabukela uMaria. Aphi liphula kuYosefu wabukela uYosefu. Amen. So xa ukuba uyazi kukho umuntu ofike wenza loo nto leyo oyingelosi kaThixo. Amen. Ufike wenze uba nenze nje kuba ngabukela. Amen. Amen. Kuzowusenzeka ntoni? Ngenzela. Amen. So xa uphuma ekuphendini ngoku uboyazi uba laa ngelosi ibikuphathele elapho isekhona apha endlini. Amen. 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 Uba wena ucinga uba ayisekho uba vele uyithandela mayibe khona mayihlale enzela uba if ikuphathele imessage mayijike nenye imessage ke ngoku. Amen. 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 Njengonye umfo othiwa nguYakobi into iBhayibhile yakho wayibona ingelosi wathoma igama lakhe libi lichaza uba ulisela yena wathwa makayibambe laa ngelo singahambi. Yade yathi yona Yakobi ndikhulule ngoba kayasangoku ngoba kaloku xa kusebusuku nawo sifunde kuyo ithi wathela uThixo kupeni ebusuku wayibamba ingelosi uYakobi kwade wacala ngoku uzawusa yandikhululekela ngoba kuyasa. Amen. Amen. So xa uvukayo ubeni uba uvuka ibambe ingelosi uthi ngelosi kaThixo endiphathele eliphupha nako umthandazo wami. Amen. Jika nawe usezulwini. Amen. Thetha naye. Amen. Uthetha futhi ngehlobo ufuna wena kwenzeke ngalo. Amen. Uthi ndibuke kubi kodwa mina ngifuna kubenzani kube kuhle. Ngikube ndiye endaweni emnyama kodwa ndifuna endaweni ekhanyayo. Amen. Jika le message ke ngoku. Amen. Amen. NjengeBhayibhile iBhayibhile masikafindo lapha yathi Ezekile iyolela ngoba ngoku uzawufa. UEzekile wafika waguquka wajoyina ngoba nangoku laa nto ndiyiselapha yathi ndiyaphinde yabuya yajika lenye imessage. Amen. Yathi beyibuya yathi uthi ke ngokuThixo mandithiye ndizekhona ndixele uba uyaphinde iyongezela ntoni eminye iminyaka because ngade bifika imessage kwade yena uzofa wathika ngoku wathanza naye wajonga edongeni ayithi ngawakhumbule kakuhle ekwenzileyo yaphinde yabuya ngoku imessage kodwa ake nako umvuzo uyaphinde ufumana eminye iminyaka yothini eyophila kwakhona. Amen. Athi amen. Amen. Asifame esinye ngenyanga funeka iqonde uyazi ivele